Tere tulemast harjutustundi. See harjutustund käsitleb taas EPANETi tarkvara ja täpsemalt vaatame tulekahju olukorra analüüsi veevõrgule. Meie võrguskeem on näidatud siin pildil. Võrguskeemi loomist, kui sellist me oskame juba EPANETis luua, sestap jätkame kohast, kus me hakkame parameetreid sisestama. Parameetrid me anname siis sõlmedele, pumpadele, torudele, mahutitele, reservaaridele. Nüüd enne veel käime üle ka, mida me soovime selle mudeliga siis arvutada. Kõigepealt me viime selle mudeli EPANETi tarkvara. Seejärel teeme esmase hüdraulilise analüüsi, veendumaks, et kõik töötab. Peale seda lisame nüüd pumba tingimused. Pump töötab siis veetasemete vahemikus ainult. Sõltub siis sellest mahutist TH1. Tulekahju olukorra analüüsi teeme läbi nii, et me eeldame, et tuletõrje olukorras vajatakse tarbimispunktis 15 liitrit sekundis lisavett. Me peame kontrollima, kas on tagatud minimaalne rõhk tarbimispunktides tulekahju korral ja selleks kriteeriumiks on siis 10 meetrit veesammast. Ja juhul kui ei ole, siis tuleb välja pakkuda ka, mida teha. EPANETis on siis mudel graafiliselt tehtud. Kindlasti tuleb tähelepanelikult vaadata ka elementide ID-sid, sest kui need ID-d on siin joonisel samad, siis on lihtsam neile õppematerjali kaudu ka parameetreid seada. Me alustame kõigepealt EPANETi tarkvaras sellest, et kontrollime järgi, mis survekao valemid kasutame ja mis ühikute süsteem meil on. Nii et kui mudel on loodud, siis Project Defaults, sellise asja me võime kohe panna ka paika, Hydraulics, Flow Units võtame seekord LPM, liters per minute, sest meil on need antud niivisi ja headloss formula jääb siis Hasen-Williamsi peale. Seejärel OK. Seejärel võime kontrollida ka, et meil see auto lengths oleks offi peal, et kui me siin hakkame neid sõlmi paremini joonduma, siis meil ei muudeta ära toru pikkust. Vastavalt õppematerjalile me sisestame põhiparameetrid, kõigepealt siis võtame vaatlusalla torud ja lisame nende parameetrid siis nii nimetud properties aknas, näiteks esimese toru juures on pikkus 300 meetrit, läbimõõt on 200 mm ja karedus on 130, see on siis Hasen-Williamsi järgi. Ja niivisi lisame ka ülejäänutele torudele vastavad parameetrid tabelitest. Kui me oleme torude parameetrid sisestanud, siis tasub kindlasti jällegi läbi tabeli veel kord üle kontrollida, et kõik parameetrid on õigesti sisestatud. Ja võime seejärel liikuda sõlmede parameetrite sisestamiseni. Tähelepanu tahan juhtida siis siin pumba osale, nimelt siis EPANETis me ei saa otse ühendada torusid pumba elementi, vaid pump on kahe sõlme vahel, nii et siin erinevalt siis VoTeCAD tarkvarast on meil tehtud lisasõlmed ja nendel lisasõlmedele olen ma pannud PH1 ja PH2 nimetusteks. Ja nende sõlmede kõrgusmärgid on siis samad, mis on ka pumbal. Seega alustan siin nende põhide maapinna kõrgusmärkide panemisest. Kuna pumbal on see 70, siis panen ka neile 70, PH2 ka 70. Ja seejärel lähen juba edasi ülejäänute sõlmedega ja lisan siis sõlmedesse lisaks kõrgusmärgile ka tarbimise, juhul kui see muidugi vastavas sõlmes eksisteerib. Näiteks J6 sõlmes on meil maapinna kõrgusmärk 56 ja base demand on siis 219 ja see on liitrit minutites, kuna ühikute süsteem on liitrit minutites. Ja jätkan siis ülejäänud sõlmedega. Peale sõlmede parameetrite sisestamist asub jällegi avada korraks sõlmede tabel ja üle kontrollida, et meil kõik parameetrid on õigesti sisestatud. Me näeme, et siin tabelis on ka mahuti ja mahuti parameetrid me hakkame kohe ka nüüd sisestama. Nii et valime siit jooniselt mahuti, kõigepealt siis mahuti baaskõrgus, see on 98 meetrit, seejärel initial level, ehk siis algne vee tasapind, see on meil 103,4 meetrit, kuid me peame arvestama siis seda kõrgusmärki siin 98, nii et see peaks tulema siis 5.4 kokku. Siis minimaalne veetase on 99, vahe on 1 ja on ka antud siis maksimaalne, mis on 104, vahe on 6. Diameeter meetrites on 15 ja minimaalne maht või ruumala on siis 10 kuubmeetrit. Nii et need on põhiparameetrid mahutile. Nüüd järgimisena tegeleme pumbaga, valin siit pumba ja pumba kohta siis defineerime pumba graafiku.
pump curve on siin praegu tühi, kuid läheme siis vastavasse sektsiooni curves ja seejärel lisame siia ühe uue graafiku. Me võime jätta selle graafiku nimetuse 9 ja seejärel defineerime pumba graafiku läbi kolme punkti. Ja jällegi ka siin on kasutusel siis voolu hulgana liitrit minutis ja tõste kõrgus on siis meetrites. Nii et lähteandmete põhjal meil on siis 0 liitrit minutis ja tõste kõrgus 40, siis on 3000 liitrit minutis ja tõste kõrgus on 35 ja siis on 6000 liitrit minutis ja tõste kõrgus on 24. Saame pumba graafiku ja ka vastava valemi, mille põhjal on siis see loodud. Nii et jätame meelde, et see curve ID ID on siis sellele graafikule 1. Võime seejärel siit välja minna, valida uuesti pumba ja öelda nüüd, et pump curve on number 1. Järgmisena defineerime tarbimisgraafiku ja tarbimisgraafiku saame defineerida ikka siin browser aknas databaan ja võtame siit patterns, teeme uue graafiku add. Võime jätta selle pattern ID ühe peale ja seejärel alustada nüüd vastavate tunni kordajate sisestamist. Nii et selline on meie tarbimisgraafiku kuju. Jällegi me jätame meelde, et siin on siis tarbimisgraafiku ID on number 1, seda peame siis rakendama kõikidele tarbimispunktidele. Klikime OK. Järgmisena me paneme paika, kui pika aja jooksul me mudeli tööd jälgime. Läheme uuesti browser aknasse, databaan ja võtame viimase valiku options, seejärel times. Ja vaatame kõigepealt ühte ööpäeva, 24 tundi. 24 lööme siia sisse. Lisaks sellele nüüd me peame kontrollima, et meie sõlmedel oleksid siis ka vastavad tarbimisgraafikud. Kuna meie süsteemis on kasutusel ainult üks tarbimisgraafik ja selle tarbimisgraafiku ID number, siis me saame siin browseri aknas uuesti seda vaadata, kannab nimetust number 1, siis me ei pea hakkama seda sisestama igale viimsele sõlmele, vaid võime panna globaalse sätte, project ja defaults, seejärel paanil hydraulics, on meil olemas siin rida default pattern ja siin on siis see sama see ID number. Et vastavalt sellele numbrile siin on see number ka siin. See teeb meie töö natukese lihtsamaks ja me ei pea hakkama seda sisse toksima reaale demand pattern. Nüüd kui me oleme selle 24 tundi siia lisanud, siis me kindlasti kõigepealt peame kontrollima, et meie mudel töötab üldse. Nii et klikime siin run nuppu peal, näeme, et kuvatakse õnnestumise korral teade run was successful. Ja võime vaadata lihtsalt näiteks mahutit. Mahutit ja kuidas see vee tasapind muutub ajas. Praegusel hetkel on siis meil normaal olukord, kus tulekahju veel tekinud ei ole ja lisavett ei kasutata. Ja vaatame selle mahuti vee tasapinna muutust. Võtame graph, võtame siit koos maapinnaga head, seejärel OK. Me näeme siin, et on selline ilus dünaamiline kõver. Võime muuta siin graafiku ulatust, et paneme maksimaalse näiteks 105 peale. Okei. Nii et selliselt muutub siis vee tasapind mahutis 24 tunni lõikes. Nüüd järgmise sammuna me lisame pumbaseaded. Nii nagu me oleme teinud ka eelmistes harjutustundides teistes tarkvarades, vaatame, kuidas siis saame seda Epanetis taas teha. Kui pump valida, siis pumbal on ID ja selle pumba ID antud juhul pump kriips 1. Ja sama kehtib ka teistele sõlmedele, on ta siis mahuti või siis tarbimispunkt, tal on ID väärtus. Et neid ID väärtused või nimetusi me peame teadma, mille kaudu me soovime hakata siis pumba tööd reguleerima. Pumba seadeid me saame defineerida sektsioonis controls ja need seaded jagunevad siis kaheks, on simple ja rule based. Nende kahe erinevus on lihtsalt see, et simple kirjeldab meil ühe reaalisi reegleid, rule based võib olla siis meil mitu erinevat reeglit. Ja meie oma näites teeme ka just rule based variandi, sest meil on üks reegel, mis siis kehtib pumbale, kui ta on sisse lülitatud ja teine reegel, mis kehtib pumbale, kui ta on välja lülitatud. Nii et valime siit rule based, seejärel edit. Avanevas dialoogi aknas kirjeldame reeglid, paneme kõigepealt reeglile nimetuse, paneme esimesele näiteks 01, rule 01 ja seejärel tingimuse. Ja me tahame siis pumpa avada hetkel, kui vee tasapind on mahutis väiksem kui 99,5 meetrit. Et ma kirjutan siia if, nüüd seejärel ütlen elementi nimetuse tank ja seejärel ka selle
mahuti siis id, see on siis t-1. Nüüd parameeter on head. Kuna head on siis sisaldab ka maapinda, siis sellisel juhul ma saan kirjutada siia otse selle väärtuse, mis meil on lähteandmetes öeldud, väiksem kui 99,5 meetrit. Siis seejärel zen kirjeldan jällegi elementi tüübi nimetuse, milleks on pump, nüüd pumba id, pump kriips 1. Seejärel nüüd parameeter, mis selle pumbaga tehakse, antud juhul on selleks staatus, mis siis võib olla sisse lülitatud või välja lülitatud, staatus is open. Ja teise reegli ka, rule 02, nüüd siis kontrollime pumba sulgemist, et paneme if tank t1 head on suurem kui 103,5, sen pump 1 status is closed. Nii et need on kaks reeglit, mis reguleerivad meie pumba tööd. Seejärel paneme OK. Laseme nüüd uuesti mudeli käima ja vaatame seejärel jällegi mahutit ja kuidas see vee tasapind siin muutub graafiku kujul. Võtame head, OK. Nüüd muudame siin vertikaaltelge. Vertical axis paneme, et minimaalne on 99 meetrit, auto scale maha ja maksimaalne on 105 meetrit, OK. Siis me näeme, et mahuti vee tasapind langeb ja ühel hetkel, kui ta saavutab nüüd selle piirväärtuse 99,5 meetrit, siis pump rakendub tööle ja pump hakkab ka mahutit täitma. Nüüd see algne punkt siin, see nüüd peaks siis olema meil 103,4 meetrit, mis on siis mahutil defineeritud siin initial level, see on siis 98 plus 5,4. Nii et see on siis sellelt graafikul olev lähtepunkt meil. Nüüd me võime vaadata, kuidas see mudel töötab siis pikema ajaperioodi lõikes. Ma panen selle akna kinni, seejärel võtan siit options, times ja vaatame näiteks 7 tööpäeva, see on 168 tundi. Arvutame mudeli uuesti, mudeli arvutus õnnestus. Vaatame nüüd mahutit ja kuidas selle vee tasapind muutub. Okei, okay. Siis te näete, et siin on sees väga ilus dünaamika, et meie mahuti töötab korrapäraselt, ta täitub ja tühjeneb vastavalt. Nii et antud mudeli olukorras me ei pea isegi võtma 7 tööpäeva, piisab kui meil on siin 3 ööpäeva, et saada kätte see mahuti täitumistühjenemise kõver. Kuid järgmine samm on nüüd vaadata siis, mis juhtub siis, kui meil on ka tulekahju süsteemis. Järgmisena me peame vaatama tulekahju olukorra mõju nüüd meie süsteemile. Meil on antud ette tingimus, et meil peab olema tagatud 15 liitri sekundi vee juures endiselt 10 meetrit vaba rõhku sõlmpunktides. Nüüd kuidas me saame määrata siis, milline sõlm on kõige kriitilisem? Et meil on pandud sinna joonisele nüüd peale siis vastava sõlme rõhk kindlal aja hetkel. Selleks siis läksime options paani peale, notations ja kuvasin siin siis display node values ja seejärel map paani peal on mul aktiveeritud omakorda parameeter pressure ja ma näen siis nüüd sõlmedes, mis on need kindlatel ajahetkedel erinevad rõhud. Ja mulle peaks hakkama silma, et kõige kriitilisem on see kõige tagumisem punkt ja see on ka õigustatud sellepärast, et üldjuhul ongi kõige kriitilised punktid need, mis jäävad meil pumbajaamast kõige kaugemale. Ja sellele järgneb siis punkt J5 ja tundub, et siis sellele enam-vähem samas järgus J8 ja J1. Nii et me peaksime põhimõtteliselt kontrollima siis tulekahju mõju igas punktis, kuid me võime seda kordade arvu vähendada nii, et me võtame kõige kriitilisema punkti ja seejärel kontrollime siis mis juhtub süsteemis olevate rõhkudega, kui siia lisada nüüd lisavoolu hulk 15 liitrit sekundis. Kuna see 15 liitrit sekundis on konstantne voolu hulk, siis ma defineerin kõigepealt ühe uue tarbimisgraafiku. Nii et võtame siit patterns ja seejärel võtame add ja ma panen sellele nimetuseks tk, ehk siis tulekahju lühendatult ja panen need multiply ja väärtused siis siia igale poole 1. Ja seda siis kogu 24 tunni lõikes. Et juhul kui mul on kasutusel see tarbimisgraafik 2, et see asendatakse, kuna mul ei ole, siis ma võin rahulikult vajutada yes-i peale. Ja seejärel liigun siia J3 sõlme juurde. Vaatame, kus meil on demand categories. Klikin
selle akna lahti ja lisan siia nüüd 15 liitrit sekundis. Nüüd tähelepanelik tuleb olla selles, et 15 liitrit sekundis tuleb samamoodi teisendada liitrit minutiteks, nii et 15 korda 60 on 900. Ja nüüd ütlen, et selle 900 juures kasutatakse siis meil tarbimisgraafikud TK ja selle tavatarbimise juures siis tarbimisgraafikud 1. Nii et okei. Ja seejärel võin selle mudeli nüüd arvutada. Me näeme, et arvutustulemus õnnestus, kuid see veel ei ütle meile, kas meil on tagatud nüüd see 10 meetrit vaba survet. Et sisuliselt ütleb see meil hetkel praegu seda, et rõhk ei lange miinusesse meil, vaba rõhk. Okei. Ja vaatame siis, mis meil siin punktis nüüd toimub. Vaatame siit nüüd graafiku jälle ja vaatame pressure. Siis me näeme, et toimub selline stabiilne kõikumine, mis algab siis ütleme peale esimest ööpäeva, siis on saavutanud stabiilne kõikumine. Siit me näeme ka siis seda, et meie see minimaalne rõhk on ligikaudu 4 meetrit, mis on selgelt vähe. Nüüd lisaks sellele me saame siit graafikult välja lugeda, et probleeme ei ole nüüd kuni cirka 10 tunnise tulekahju juures. Ehk siis 10 tundi on meil see vaba surve 10 meetrit tagatud ka selles punktis. Me võime vaadata siin mõnda teist sõlme, kuid nendes teistes sõlmedes ei tohiks olla probleeme 10 meetri tagamisega, sest nad ei olnud ka alguses kriitilised punktid, nii et te näete, et siin ühe sõlme J4 juures on meil vaba rõhku isegi 29 meetrit stabiilselt. Nüüd, mis me saame teha, et pikendada näiteks ka seda aega, mille jooksul on tagatud see 10 meetrit endiselt ja samaväärselt ka 15 liitrit sekundis. On meil võimalik minna nüüd pumpaseadete juurde, neid redigeerida, et nad on välja lülitatud. Ja välja lülitamiseks või siis kommenteerimiseks me peame panema siia iga rea ette, mida me soovime välja jätta, nüüd semikooloni. Ja kui see semikoolon on ette pantud, siis neid pumpaseadeid ei arvestata, mis siis tähendab seda, et meil pump töötab kohe algusest peale. Nii et selle mõju peaks olema nüüd järgmine, et meil peaks olema pikenenud see aeg, kui kaua me saame siis seda 15 liitrit sekundis kätte, nii et see surve alla 10 meetri kukku. Nii et ma võtan siit uuesti selle punkti, vaatame nüüd graafikut. Enne siis meenutusena oli meil ligikaudu 10 tundi. Võtame pressure ja me näeme, et nüüd me saame probleemideta seda vett kätte oluliselt kauem. Peaaegu 2 ööpäeva. Ei tohiks olla probleemi selle süsteemi juures. Muidugi olukord on teine, kui meil on korraga 2 tulekahju, kuid antud ülesande juures siis piisas selle oleku kontrollimisest. Nii et mis see siis tähendab reaalselt? Reaalselt tähendab see seda, et kui tekib tulekahju, teavitatakse sellest pumbajaamas, lülitatakse pump või siis abipump stabiilselt tööle, niivisi, et nad ei reageeri siin süsteemi mingitele teistele punktile näiteks mahuti veetasapinna muutusele. Ja sellega me oleme siis näidanud, mida me peame tegema ja kuidas siis mudeli abil on võimalik olukorda hinnata ja ka siis tagada see 10 meetrit vaba survet nüüd endiselt tarbijatele. Sellega me oleme ülesande lõpetanud. Tänan tähelepanu eest!